Tandem amebomenos prosepaene pelagere tas Deus. Teknon emon, poion se vepos pugen ergos odonton. Pos an epeit odussavos ego te oiolatoiman, hos perimenoon esti broton, peridhira teoisin athanatoisin edoke toi ouranon eurunekousin. Alla pas edavon Gaiaokos askeles aie, Kyklopos ke Kolotai, hon ophthalmo alaosen, Antitheon polupamon, ho kratos esti megiston, pasin Kyklopessi. Toosa de min teke nympha, Porkunos tugater allos atruge toio medontos, enspe sigla pyroisi, pos edavon imigesa. Ektouda odussava, pos edavon enosikton, Utica taktene, plasdeda po patridos Aias. Alla get hames hoide periprasdometa pantes noston hopos elteisi, pos edavon demetase hon kolon, omen gar ti dunasetai anthia panton, athanaton avekati theon, Eridaine men oios.